Schicklichkeit. Mudder Maaßen harr den Ehrgiez, ehr Jung Willem sull al as lütte Klabauter dörch sünnerlich godes Bedregen opfallen. Mit de Schicklichkeit harr se dat böös. To'n Bispeel harr se Willem intrichtert, dat leve lütte Jungs bi't Eten so lang to töven harrn, bit dat se dat Eten vörsett kregen. Nu weer Willem mal tosamen mit sien Mudder bi de Verwandtschop in Eckernföör to Besöök. Bi Tante Frieda wull Mudder Maaßen al lang mal weller inkieken. To Meddagstiet seten se all tosamen an'n Kökendisch un Frieda Tant dee dat Eten op de Töllers. Blots den lütten Willem harr se vör luder Snackerie heel un deel vergeten. Een Stoot bleev Willem ok leev sitten un tööv un tööv, so as sien Mudder em dat jümmers bipuult harr. Opletzt kreeg he aver so'n groten Smacht un he böök to sien Mudder röver, de güntsiet von em an'n Disch seet: „Segg mal, Mami, kaamt leve lütte Jungs, de verhungert sünd, egens ok in'n Heven?“